מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא האט געהאט געברענגט א שאלה, א איד קומט צום כהן און ער ברענגט זיך א קרבן פסח. און דער כהן האט אינזין, ער מאכט די שחיטה, האט אינזין די ריכטיגע חבורה. נאר וואס, בשעת'ן שחיטה האט ער אינזין אז די זריקה, דאס גייט ער מאכן פאר ערלים. ס'איז דא דארטן א גרופע פון ערלים, מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, טראכט אזוי, די שחיטה, דאס מאך איך פאר די אידן וואס זיי זענען ממונה אויף די חבורה. די זריקה, דאס גיי איך מאכן פאר אנדערע חבורה, פאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט. האט די גמרא געהאט א שאלה וואס איז די הלכה, איז דאס א קרבן פסח, אדער זאג איך ניין, מיט דעם וואס דו האסט יעצט אינזין געהאט א גאנצע גרופע פון נאר פון ערלים, און דו האסט אין זיי אינזין געהאט בשעת'ן זריקה, אפשר מאכט דאס קאליע מיין קרבן. אויף דעם האט די גמרא געזאגט, ס'איז א מחלוקת צווישן רב חסדא מיט רבה. רב חסדא האט געזאגט, ס'איז פסול. מיט דעם וואס דו האסט אינזין געהאט מענטשן שפעטער וואס זיי זענען ערלים, זאגט ער יש מחשבת ערלים בזריקה, קומט אויס אז דו האסט קאליע געמאכט דיין קרבן. מה שאין כן רבה זאגט ניין, די קרבן איז כשר, פארוואס ווייל אין מחשבת ערלים בשחיטה. און די גמרא האט געברענגט רבה, זאגט רבה איך וועל דיר מסביר זיין פון וואו איך קום, איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס די קרבן איז כשר, זאגט רבה אזוי, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא, די ברייתא האנדלט מיט אזא סארט שאלה, ס'איז געווען א כהן וואס ער האט גע'שחט'ן דעם קרבן פסח, ער האט דא געהאט א חבורה פאר זיך, יעצט צווישן די חבורה געווען נארמאלע כשר'ע אידן, ס'איז אויכעט געווען דארטן א חבורה, צווישן אין די חבורה געווען אפאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, האט די האט די ברייתא א שאלה וואס איז די הלכה מיט דעם קרבן, היות דער כהן האט דאך גע'שחט'ן דעם קרבן סיי למילין און סיי פאר נישט גע'מל'טע מענטשן, מאכן די חברה וואס זענען נישט גע'מל'ט דא מאכן זיי קאליע דעם קרבן. זאגט רבה, אז די ברייתא זאגט אונז, ערשט האט ער געוואלט ברענגען א ראיה פון טומאה, וואס דו זעסט דארטן לגבי טומאה אז א מקצת מאכט נישט אויס אויב אזוי ביי ערלים איז אויכעט, אדער שפעטער האט ער געזאגט ניין, אפשר איך צוגלייכן צו זמן, ווייל דו זעסט אזוי ווי ביי זמן אז דו האסט א שטיקל קרבן און דו טראכסט פאר יענעם כזית דאס גיי איך עסן חוץ לזמנו, מאכט דאס קאליע דעם גאנצן קרבן, אזוי אויכעט לגבי איין ערל מאכט אפשר קאליע פאר די גאנצע עולם. די גמרא געהאט א צד צו זאגן אזוי, א צד צו זאגן אזוי, דאס גייען מיר נאכאמאל זעהן די גמרא באלד. ענדיגט די ברייתא אז איך האב צוויי פסוקים. איך האב צוויי פסוקים איינס וואס שטייט די ווארט וכל, איינס וואס שטייט די ווארט זאת, זאגט רבה פון די פסוקים לערן איך ארויס וואס די הלכה איז אויף דעם פסוק. איז זאגט רבה, די פשט איז פון דעם פסוק ווען די תורה זאגט אונז וכל ערל לא יאכל בו מיינט די תורה נאר צו זאגן וכל ערל, ווילאנג דו האסט ביי די שחיטה אינזין א גאנצע גרופע פון ערלים דעמאלס איז א פראבלעם, און רב חסדא איז אויכעט מסכים צו דעם אז ווען די תורה זאגט אונז וכל ערל לא יאכל בו, פשט איז, די תורה זאגט אונז אז דו האסט אינזין נאר ערלים בשעת'ן שחיטה, דעמאלס איז דיין גאנצע קרבן גארנישט ווערד. אבער אויב ס'איז א האלבע גרופע, א חלק איז אזוי און א חלק איז אזוי, איז סיי רב חסדא סיי רבה זענען מסכים. דאן וואס האבן מיר געהאט א שאלה, ווען די תורה זאגט אונז זאת, וואס מיינט זאת? רב חסדא טענה'ט זאת קומט אויף מחמיר צו זיין, זאלסטו וויסן דווקא ביי שחיטה אז דו האסט אינגאנצן עולם אינזין וואס זיי זענען אלעס ערלים דעמאלטס איז עס פסול, אבער ווען עס קומט צו זריקה בין איך אזוי ווייט מחמיר אז אפילו דו האסט נאר א חלק פון די מענטשן דו האסט געהאט אינזין אז זיי זענען ערלים איז פסל'ט עס שוין, און קל וחומר דו האסט א גאנצע עולם וואס זענען נאר ערלים, דאס הייסט אז רב חסדא האט געלערנט אז זריקה איז מער חמור'דיג ווי שחיטה. מה שאין כן רבה זאגט ניין, די תורה זאגט אונז דווקא ביי שחיטה, דווקא דארטן איז א פראבלעם טאמער כ'האב אינזין נאר ערלים, אבער ביי זריקה איז אסאך לייכטער, ס'איז מער קילעדיג, און דארטן גייט מען נישט אן צו דו האסט יא ערלים, צו דו האסט נישט ערלים, צו אלע זענען ערלים צו נאר א חלק איז פון דעם, ביי די זריקה איז נישט קיין שום פראבלעם קענסטו טראכטן פון וועמען דו ווילסט. איז דאס איז געווען די סיבה ווי די גמרא האט פארענטפערט די מחלוקת צווישן רבה מיט רב חסדא. רבה האט געהאלטן די פסוק זאת קומט מיר צו זאגן א קולא, די תורה וויל דיר קומען מיקל זיין זאלסטו וויסן ביי זריקה דארט נישט קיין שום פראבלעם, ביי זריקה קענסטו טראכטן פון וועם דו ווילסט ס'האט נישט קיין שום עפעקט נישט אויפן קרבן. מה שאין כן רב חסדא האט געלערנט פארקערט, ווען די תורה זאגט אונז זאת קומט עס צו זאגן אז שחיטה איז קולא, אבער זריקה איז מער חמור'דיג, און ביי זריקה זאלסטו וויסן אז דו האסט אינזין אפילו נאר א חלק פון די עולם וואס זיי זענען דארטן ערלים, פסל'ן זיי דעם גאנצן קרבן. אויף דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע זעקס שורות דף ס"א עמוד ב'. מתקיף לה רב אשי, פרעגט רב אשי א קשיא אויף דעם, און ער פרעגט אזוי, ממאי דהאי וכל ערל קולא משמע? אונז האבן יעצט געזאגט, אזוי ווי מען זעט דא, סיי רב חסדא און סיי רבה האבן פארשטאנען ווען די תורה זאגט אונז וכל ערל לא יאכל בו, מיינט עס צו זאגן אזוי, וכל ערל אז דו האסט אינזין א גאנצע גרופע פון אלע זענען ערלים, דעמאלס ביי די שחיטה פסל'ט עס. יעצט קען איך נעמען דעם ווארט זאת. איז די זאת א חומרא אדער די זאת א קולא. אבער די חילוק ווי איך הייב אן די סטארטינג פוינט איז אז וכל ערל לא יאכל בו רעדט זיך פון שחיטה, און די תורה זאגט אונז ביי שחיטה זאלסטו וויסן אז דו האסט אינזין א גאנצע עולם וואס אלע זענען ערלים איז די גאנצע קרבן פסול. אויף דעם פרעגט רב ששת און רב אשי און ער פרעגט ממאי דהאי וכל ערל קולא משמע, פון ווי הייבסטו אן דיין מקור צו זאגן אז וכל ערל לא יאכל בו מיינט צו זאגן אז ווען דו שטייסט ביי די שחיטה און דו האסט אינזין נאר ערלים אז דאס איז זיכער אסור? דילמא האי וכל ערל משמע כל דהו ערל, עניוואן וואס איז נאר א חלק פון, נאר א חלק פון זיי איז א ערל, איז אז אויף אזא זאך זאגט די תורה וכל ערל לא יאכל בו, אפילו עס איז נאר א חלק פון די גאנצע עולם, דאס הייסט אפילו עס איז נאר ווער זאגט דיך אז די ווארט וכל קומט צו זאגן וכל ערל לא יאכל בו אז טאמער די גאנצע עולם זענען ערלים דעמאלטס ביי שחיטה איז א פראבלעם? אפשר קומט ער צו זאגן אפילו דו האסט נאר א חלק פון דיין גרופע, א חלק פון דיין חבורה איז ערלים, דעמאלטס זאגט די תורה וכל ערל לא יאכל בו. און אויף דעם כתב רחמנא זאת, וועגן דעם מוז די תורה שרייבן מיט די ווארט זאת, דעד דאיכא קולא ערלה לא פסלה, לא שנא בשחיטה ולא שנא בזריקה, קומט די תורה מיר זאגן די ווארט זאת, און איך זאג דיר ניין, זאלסטו וויסן זאת קומט צו זאגן אז נאר טאמער דו האסט אינזין א גאנצע עולם וואס יעדער איינער איז א ערל דעמאלטס איז א פראבלעם, און סיי בשחיטה און סיי בזריקה, אבער טאמער ס'איז נאר א חלק, דעמאלטס גייט מיר נישט אן, דעמאלטס איז נישט קיין שום פראבלעם. איז פרעגט ער אזוי, לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן. אונז האבן אנגעהויבן אז סיי רב חסדא און סיי רבה, ביידע גייען ארויס מיט די מציאות, ווען די תורה זאגט אונז וכל ערל לא יאכל בו, מיינט עס צו זאגן אז ביי שחיטה, אז דו האסט אינזין א גאנצע עולם וואס אלע זענען ערלים, דעמאלטס האב איך א פראבלעם. אבער אויב דו האסט א חלק פון זיי זענען ערלים, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. קומט די תורה מיר זאגן זאת, און זאת קומט מיר אויסצולערנען עפעס ביי די זריקה, אדער ווי רב חסדא זאגט לחומרא, אדער ווי רבה זאגט ניין ס'איז לקולא. אויף דעם פרעגט רב אשי און ער פרעגט אים, דו האסט אנגעהויבן זאגן אז די ווארט וכל ערל קומט צו זאגן אז די כהן האט אינזין ביי די שחיטה א גאנצע עולם וואס אלע זענען ערלים. ווער זאגט דיך? ווער זאגט דאס? אפשר ווען די תורה זאגט אונז וכל ערל, מיינט עס צו זאגן אז דו מאכסט שחיטה פאר א גרופע וואס זענען כשר'ע אידן, נאר צווישן זיי דרייט זיך א ערל, זאגט די תורה וכל ערל לא יאכל בו, און איינער מאכט קאליע פאר יעדעם איינעם. איז קומט די תורה און זאגט די תורה ניין, דאס איז א טעות, גיי נישט טראכטן אזוי, איז לייגט די תורה צו א ווארט און זאגט די תורה זאת, זאת חוקת התורה זאלסטו וויסן, ניין, דווקא ווען אלע אלע זענען ערלים דעמאלטס איז א פראבלעם, אבער סיי שחיטה און סיי פאר די זריקה. אויב אזוי קומט אויס אז סיי רב אשי, סיי רב חסדא, סיי רבה האלטן אז טאמער כ'האב אינזין נאר מענטשן וואס זענען ערלים, פאסן זיי סיי ביי די שחיטה און סיי ביי די זריקה. אויב אזוי לאמיר צוריק אנהייבן מיט אונזערע שאלה. אונז האבן געהאט א שאלה, ווען דער כהן ברענגט דא א קרבן, די שחיטה האט אינזין כשר'ע אידן, די זריקה האט אינזין, ער האט א חבורה וואס זיי זענען אלע ערלים. קומט אויס, אויב איך דרש'ן די פסוק אז זאת, און זאת זאגט מיר יעצט, אז טאמער כ'האב אינזין א גרופע פון אלע וואס זענען ערלים, איז עס פסול סיי ביי שחיטה און סיי ביי די זריקה, אויב אזוי וואס איז בכלל די גמרא'ס קשיא? און פארוואס זעה איך אז רבה זאגט ס'איז כשר, און לכאורה וואלט איך נאר פארשטאנען שיטת רב חסדא וואס ער זאגט אז ס'איז פסול. איז וועגן דעם מוז איך יעצט גיין צוריק מסביר זיין, אויב יעדער איינער לערנט אז די גאנצע, טאמער כ'האב א חבורה וואס אלע זענען ערלים, איז עס אסור, איז עס פסול סיי ביי די שחיטה און סיי ביי די זריקה, מוז איך יעצט צוריק פארשטיין די גמרא'ס שאלה און פארוואס רבה איז געגאנגען און ער האט מתיר געווען. וועגן דעם זאגט ער אלא אמר רב אשי, זאגט רב אשי איך מוז דיר געבן א נייע פשט דא, ווייל צו זאגן די מחלוקת צווישן רב חסדא מיט רבה איז די וועג וויאזוי מען טייטשט אויס די פסוק, דאס מוז נישט זיין אזוי, ווייל דו קומסט אייביג מיט די הנחה צו זאגן אז די פסוק אסר'ט נאר ביי די שחיטה א גאנצע עולם, אבער ביי די זריקה יעצט קען מען מאכן קען מען קען מען קלערן איז עס לחומרא ווי רב חסדא זאגט אדער ניין לקולא ווי רבה זאגט. אויף דעם זאגט רב אשי ס'איז נישט אמת, דיין הנחה כדי צוצוקומען צו דעם איז פאלש. קען זיין די פסוק רעדט טאקע נאר פון א פאל ווען איך הייב אן צו זאגן וכל ערל לא יאכל בו מיינט די פסוק מיר צו זאגן זאלסטו וויסן אז דו האסט אינזין נאר א חלק אפשר וואלט איך געמיינט ס'איז א פראבלעם זאגט די תורה מיר זאת חוקת צו לערנען ניין זאלסטו וויסן אז דו האסט אינזין א גאנצע עולם איז עס אייביג א פראבלעם סיי ביי די שחיטה סיי ביי די זריקה מוז איך יעצט פארשטיין די גמרא שאלה ווען די גמרא האט יעצט געפרעגט געשחטן למולין אבער על מנת שיתכפרו בו ערלים בזריקה איז די ערלים בזריקה דאך א גאנצע ציבור נאר פון ערלים אויב אזוי מהיכי תיתי ס'זאל זיין בכלל א צד זאל זיין מותר, ווייל אונז האבן דאך געזאגט אז דו האסט אינזין נאר מענטשן וואס זענען אלעס ערלים, גייט עס גלייך פסל'ן סיי ביי די שחיטה און סיי ביי די זריקה. אויב אזוי וויל דארף יעצט צוריק מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת צווישן רב חסדא מיט רבה. איז אלא אמר רב אשי זאגט רב אשי איך וועל דיר מסביר זיין וואס די מחלוקת דא איז. רב חסדא ורבה בהאי קרא קמיפלגי. זייער מעשה איז געווען אזוי. די מעשה איז דא געווען שחטו למילין, מען האט גע'שחט'ן פאר מענטשן וואס זיי זענען אלע געווען א נארמאלע כשר'ע חבורה. יעצט, דא זעהט ער, און זיי זענען אלע געווען מנויין אויפן קרבן, זיי זענען אלע געווען אלעס כשר וישר נישט קיין שום פראבלעם ביי די שחיטה. יעצט בשעת'ן שחיטה זעהט ער אויפן זייט דארטן א גרופע פון מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, טראכט ער, ווייסט וואס, אין הכי נמי זיי האבן נישט קיין שום שייכות נישט צו דעם קרבן, זיי זענען קיינמאל נישט געווארן מנויים צו דעם קרבן, וויל איך זיי יעצט אינקלודן אין מיין קרבן. די זריקה, דאס גיי איך מאכן פאר זיי, איך וויל, דער כהן איז א פרומער, ער מיינט עס גוט, איך וויל זיי זאלן אויך האבן א חלק אין קרבן פסח. און די שאלה איז יעצט, מאכן זיי מיר קאליע דעם קרבן? יעצט די שאלה איז נישט מתוך ווייל זיי זענען ערלים, מאכן זיי א פראבלעם ווייל זיי זענען ערלים, די תורה זאגט אז וכל ערל לא יאכל בו, ניין, א ערל מאכט נאר א פראבלעם אויב ער איז אין מנויין, אויב ביסטו א חלק פון מיין קרבן, דאס הייסט דו האסט דיך ממלא געווען מיט די חבורה, אויף דעם איז דא די שאלה, יעצט ביסטו א איינער וואס איז א ערל, מאכסטו קאליע צו נישט? אויף דעם האבן מיר געזאגט, די פסוק זאגט אז איך האב אינזין א גאנצע קבוצה וואס אלע זענען מנויין, אלע זענען א חלק פון דעם קרבן, אבער אלע זענען טאקע מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, מאכן זיי מיר א פראבלעם סיי ביי די שחיטה און סיי ביי די זריקה. אבער טאמער ס'איז נאר א קליינע קבוצה אין דעם איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל דאס קומט די זאת אויסצושפארן מיינט נישט א קליינע קבוצה מאכט אויך א פראבלעם נאר ס'איז נאר א פראבלעם ווען די גאנצע עולם איז א פראבלעם. אבער יעצט דא איז א אנדערע שאלה, דא האב איך א שאלה וואס די חברה וואס זענען נישט געווען גע'מל'ט, זיי האבן בכלל נישט קיין שייכות צו דעם קרבן, זיי זענען נישט מנויים צו דא, איז די שאלה אלס ערל הייבט זיך בכלל נישט אן, די ערל איז נישט די פראבלעם, די מנויים, די פראבלעם איז זיי זענען פשוט פרעמדע מענטשן, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות צו דעם קרבן. איז וועגן דעם פרעגט ער יעצט אזוי, דאס איז די שאלה דא אין דעם, נישט א שאלה אין ערלה, ס'איז א שאלה מיט דעם וואס איך האב געטוישט די בעלים, כ'האב געטוישט יעצט פון גרופע א' צו גרופע ב', כ'האב געטוישט די בעלים, די פאקט אז זיי זענען ערלים, דאס איז נישט די חשבון דא, נאר ווי די גמרא גייט זאגן פארוואס איך מוז רעדן פון ערלים. אבער בעצם דא האב איך א פראבלעם אז איך האב געברענגט נייע בעלים צו מיין קרבן. יעצט בהא קמיפלגי, און זיי קריגן זיך אויף דעם פסוק. די תורה זאגט אונז ונרצה לו לכפר עליו, די תורה זאגט אונז אז ביי אז ונרצה לו לכפר עליו זעה איך דארטן אז ס'מוז זיין עליו, די כפרה, די זריקה, דאס מוז זיין לכפר עליו, עליו ולא על חברו. און אז דו גייסט ברענגען א קרבן וואס איז באשטימט געווארן פאר ראובן, און דו גייסט עס טוישן צו שמעון, איז דאס נישט ונרצה לו, ס'איז נישט עליו, דאס מוז זיין פאר איין בעלות. איז יעצט דאס איז די שאלה דא. רבה סבר, רבה האלט חברו דומיא דידיה. ווען איך נעם א קרבן, און דער כהן זאגט יעצט, די זריקה גיי איך מאכן פאר אנדערע מענטשן, וואס די שינוי בעלים ביי די זריקה איז א פראבלעם, אזוי ווי אונז האבן געזען, ונרצה לו לכפר עליו, אז בשעת'ן זריקה, וואס דאס איז דאך די ונרצה לו, מוז עס זיין פאר עליו, מוז עס זיין אויף אים, און אויב ביי די זריקה ביסטו געגאנגען האסטו געהאט אינזין א צווייטן, איז יענער מאכט מיר א פראבלעם. אבער די שאלה ווער יענער איז. ס'מוז זיין רבה סבר חברו דומיא דידיה, מה הוא דבר כפרה, אף חברו דבר כפרה, אז איך האב אינזין יענעם, איך טויש דעם בעלים, מוז יענער בעלים האבן דעם זעלבן דין ווי די עכטע בעלעבאס פון דעם קרבן. דאס הייסט, אזוי ווי איך קען ברענגען א קרבן, מיין חבר קען אויך ברענגען א קרבן, אויב אזוי מיין חבר, דאס וואס די כהן האט געטוישט פון די עכטע בעלים צו די פאלשע בעלים מאכט מיר א פראבלעם. אבער אויב טוישט איך צו א בעלים וואס יענער קען נישט ברענגען דא דעם קרבן, ווי למשל דא ביי אונז לאפוקי האי ערל דלאו בר כפרה הוא, וויבאלד דער ערל איז דאך בכלל נישט קיין בר כפרה, אויב אזוי ווען דער כהן האט יעצט געטוישט פון איין חבורה צו די אנדערע חבורה, די אנדערע חבורה זענען דאך אלעס ערלים, זיי קענען דאך נישט ברענגען קיין קרבן פסח, קומט דאך אויס ווען איך האב געמאכט די שינוי בעלים פון איין חבורה צום צווייטן חבורה, ס'האט קיינמאל נישט חל געווען אויפן צווייטן חבורה זאגט רבה, ווייל זיי זענען אזוי ווי א בענקל, אזוי ווי דו קענסט נישט גיין מאכן די שינוי בעלים צו א בענקל, אויב אזוי די שינוי בעלים וואס די כהן האט יעצט געטוישט פון חבורה א' צו חבורה ב' האט נישט קיין שום עפעקט נישט. ווייל חבורה ב' זענען נישט קיין מענטשן וואס קענען ברענגען קרבן פסח, טענה'ט רבה, אז דו כהן ביסט געשטאנען, דו האסט געמאכט א שחיטה לשם ערליכע אידן, חבורה א', קומען צו די זריקה, יעצט האט ער אינזין אז די זריקה גייט ער מאכן לשם חבורה ב' וואס זיי זענען אלע ערלים, יעצט וויבאלד זיי זענען נישט געווען מנויים אין דעם קרבן, קיין פראבלעם פון ערלים האב איך נישט אלס ערל, אלס ווייל די תורה זאגט אז וכל ערל לא יאכל בו. נאר וואס, איך האב א פראבלעם אז איך האב געטוישט בעלות. ס'איז געווען באשטימט די קרבן פאר חבורה א', און יעצט האבן זיי געטוישט צו חבורה ב'. און די שאלה איז מאכט די חבורה ב' מיר א פראבלעם? זאגט רבה ניין זיי מאכן נישט קיין פראבלעם. ווייל ווען מאכט די שינוי בעלים, ווען מאכט די נייע בעל הבית א פראבלעם, דאס איז נאר טאמער ער איז אויך א חלק פון קרבן פסח, ער האט א חיוב, ער האט א מצוה צו גיין ברענגען קרבן פסח, היות זיי זענען דאך אלע ערלים, אויב אזוי, שטערן זיי מיר נישט, די שינוי בעלות וואס איך האב געמאכט האט קיינמאל נישט חל געווען, ווייל יענע גרופע, די גרופע ב', די חבורה ב', זענען נישט מענטשן וואס קענען ברענגען א קרבן פסח, אויב אזוי די שינוי בעלות וואס דו האסט דא געטון, איז גארנישט ווערט, האב איך גארנישט קאליע געמאכט דעם קרבן. ורב חסדא סבר, מה שאין כן רב חסדא האלט ניין, האי ערל נמי, כיוון דבר חיובא הוא, דער ערל באמת, ער איז דאך א בר חיובא הוא. אויב אזוי בר כפרה הוא, אויב אזוי קוק איך נישט אן ווי איך האב געטוישט מיין קרבן פסח פון א חבורה א' צו א בענקל, ניין איך האב געטוישט חבורה א' צו חבורה ב', דאס הייסט ס'איז געטוישט בעלות דא, אז דו טוישט בעלות, יעצט האב איך א פראבלעם, ווייל די תורה זאגט מיר, ונרצה לו לכפר עליו, ווילאנג ס'איז ביי די זריקה און דו האסט געטראכט פון א צווייטן באלעבאס וואס יענער איז אויך אזוי ווי דיך ער קען אויך ברענגען א קרבן, אויב אזוי האב איך א פראבלעם. יעצט פארוואס הייסן זיי אויך אזוי ווי בר כפרה? פארוואס הייסן זיי אויך מענטשן וואס קענען ברענגען א קרבן פסח הגם זיי זענען דאך נישט גע'מל'ט? לייגט רב חסדא צו הואיל דאי בעי מתקן נפשיה, ווייל בעצם אויב וואלטן זיי געוואלט, וואלטן זיי זיך געקענט מתקן זיין, זיי וואלטן זיך געקענט גיין מל'ן. קומט דאך אויס אז די חבורה ב' מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט זענען נישט ווי א בענקל, זענען נישט ווי סתם מענטשן וואס איך האב יעצט געמאכט א שינוי בעלות אויף גארנישט. קומט דאך אויס אז דו ביסט געגאנגען, דו האסט געטוישט פון חבורה א' צו חבורה ב', אז דו טוישסט פון חבורה א' צו חבורה ב' מאכסטו קאליע דיין קרבן. וועגן דעם זאגט רב חסדא דיין קרבן איז פסול. איז נאכאמאל האבן אונז געהאט דא א שאלה, דער כהן האט געמאכט די שחיטה לשם חבורה א' כשר'ערהייט, שחיטה די זריקה איז געווען לשם חבורה ב', אבער דארטן דארט זענען זיי געווען אלעס ערלים ביי די זריקה, איז יעצט די שאלה איז נישט אלס ערלים ווייל די תורה זאגט וכל ערל לא יאכל בו, ווייל מען רעדט דא מענטשן וואס זענען בכלל נישט געווען א חלק פון דעם קרבן, ערלות קומט ערשט נאכדעם וואס איך האב מחליט געווען זיי זענען א חלק פונעם קרבן, זיי האבן זיך ממנה געווען זיי האבן זיך איינגעשריבן אויף דעם קרבן פסח, קוק איך יעצט, איין מינוט, ביסט א ערל אדער ביסט א כשר איד? אבער ווילאנג זיי זענען בכלל נישט מנויין צו דעם קרבן, קוק איך זיי פשוט אן ווי פרעמדע מענטשן. און די שאלה איז יעצט ווען קוק איך זיי אן ווי א בענקל, אדער ניין קוק איך זיי אן ווי פרעמדע מענטשן. רבה זאגט, וויבאלד זיי האבן דאך נישט דעם כח צו ברענגען א קרבן פסח, זענען זיי ווי א בענקל. אז איך גיי טוישן מיין קרבן פון פון באלעבאס צו א בענקל, די בענקל מאכט נישט קאליע, אויב אזוי בלייבט דער קרבן דעם באלעבאס קרבן, קען ער ווייטער ברענגען זיין קרבן, זאגט רבה ס'איז כשר. מה שאין כן רב חסדא זאגט ניין, די אידן קענען ברענגען קרבן פסח, פארוואס? הגם אין זייער מצב יעצט קענען זיי נישט, ווייל הואיל, הואיל וויבאלד זיי קענען זיך מל'ען, קענען זיי דאך זיין א חלק פונעם קרבן פסח, זענען זיי נישט ווי א בענקל, אויב אזוי קענען זיי ברענגען קרבן פסח איז ווען איך גיי יעצט מקדיש זיין, איך גיי מאכן די שחיטה פאר חבורה א', איך גיי מאכן די זריקה לשם חבורה ב', וואס זיי זענען ערלים, זיי זענען עכטיגע מענטשן, זיי זענען מענטשן וואס וואלטן געקענט ברענגען א קרבן פסח הואיל אז דו ביסט א מענטש וואס דו קענסט ברענגען קרבן פסח אלס הואיל, אויב אזוי דארף איך זיך רעכענען מיט דיך, אז איך האב געמאכט שינוי בעלים בזריקה, מאכט עס מיר א פראבלעם, אזוי ווי די תורה זאגט ונרצה לו לכפר עליו, קומט דאך אויס זאגט רב חסדא אז דיין קרבן איז פסול. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אזא שאלה, ומי אית ליה לרב חסדא הואיל? דו רב חסדא זאגסט מיר יעצט אז פארוואס דארף איך זיך רעכענען מיט די מענטשן, ווייל הואיל זיי קענען ברענגען א קרבן פסח, פארוואס קענען זיי ברענגען א קרבן פסח? ווייל זיי קענען זיך מל'ען, קוק איך זיי אן ווי ערליכע אידן, הגם זיי זענען יעצט אין די מצב אז זיי קענען נישט ברענגען קיין קרבן פסח, נאר הואיל, הואיל זיי וואלטן ווען געקענט זיך גיין מל'ען. אויף דעם פרעגט די גמרא והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט האופה מיום טוב לחול, איינער וואס באקט מיום טוב לחול, פשט איז עס שטייט יום טוב, ער ווייסט מוצאי יום טוב וויל ער מאכן עפעס א שיינע גרויסע סעודה, הייבט אן צו באקן מיום טוב, דאס גייט זיין פאר מוצאי יום טוב. איז רב חסדא אמר לוקה, זאגט רב חסדא באקומסט מלקות. רבה אמר אינו לוקה, רבה זאגט ניין, קיין מלקות איז נישט דא אויף דעם. רבה אמר אינו לוקה די גמרא מסביר, רבה זאגט אז באקומסט נישט קיין מלקות, אמרינן הואיל ואי מיקלע ליה אורחים, חזי ליה, וויבאלד ווען די מענטש האט יעצט געסט אויף שבת, אדער מענטשן קומען יעצט געסט קומען יעצט אויף יום טוב, איז פשט איז האט זיך געקאכט מיום טוב אויף יום טוב, אז דו קאכסט מיום טוב אויף יום טוב מהיכי תיתי זאלסט באקומען מלקות, אויב אזוי השתא נמי חזי ליה ולא לקי, קוק איך עס יעצט אן כאילו דו האסט געקאכט מיום טוב ליום טוב, וויבאלד דו וואלסט זיך ווען געקענט האבן געסט, אויב. אויב אזוי באקומסטו נישט קיין מלקות. רב חסדא אמר לוקה, רב חסדא זאגט ניין באקומסט יא מלקות, פארוואס? ווייל לא אמרינן הואיל, איך זאג נישט ווייל וואלטסטו ווען געהאט געסט, די מציאות איז, דו ביסט געגאנגען קאכן פארוואס? ווייל דו האסט געוואלט מאכן א סעודה מוצאי יום טוב. אויב אזוי קומט אויס, דיין סעודה וואס דו האסט יעצט געקאכט אויף יום טוב פאר מוצאי יום טוב, האסטו געמאכט מיום טוב לחול. אויב אזוי קומט זיך דיר מלקות. איי אפשר וואלטסטו ווען געהאט געסט? די תירוץ איז איך זאג נישט הואיל, אז איך זאג נישט הואיל באקומסטו מלקות. איז די גמרא מסביר, בשלמא אדרבה אדרבה לא קשיא, בשלמא רבה אויף רבה קען איך נישט פרעגן קיין קשיא פשט איז, פארוואס זעה איך אז רבה זאגט הואיל ואי מיקלעי לאורחים, אבער לגבי מילה זאגט ער ניין איך קען נישט זאגן וויבאלד וואלטן זיי זיך געמל'עט, פארוואס? ווייל הכא מחוסר מעשה, לגבי ערל איז מחוסר מעשה, זיך גיין מל'ען איז א גרויסע מעשה וואס ס'דארף טון, און בפרט דא האט רש"י געזאגט מ'רעדט פון מענטשן וואס זייער ברידער זענען אלע געשטארבן, און ער גייט זיך מל'ן האט ער מורא אז ער גייט אויך שטארבן, און דאס הייסט מחוסר מעשה, זאגט רבה קען איך נישט זאגן הואיל וויבאלד ווען דו קענסט דיך גיין מל'ן, וואס אלע זיינע ברידער זענען געשטארבן, די גאנצע משפחה לעבט נישט זאל ער זיך גיין מל'ן, אויף דעם זאגט רבה ניין דאס קען איך נישט זאגן, וועגן דעם קען איך נישט אנקוקן דער איד ווי א כשר'ע איד. אבער התם, דארטן לגבי די מענטש וואס האט געקאכט מיום טוב לחול, התם דלא מחוסר מעשה, דאס איז דאך נישט קיין מחוסר מעשה, דאס איז דאך נישט א זאך וואס פעלט דא אינעווייניג, רופן געסט איז גארנישט, אויב אזוי קוק איך עס אן קען איך זאגן דארטן הואיל. אלא דרב חסדא אדרב חסדא קשיא, נאר לכאורה רב חסדא אויף רב חסדא'ס קשיא, ווי אזוי קען רב חסדא זאגן ביי אונז, הואיל ווען דו וואלסט זיך ווען גע'מל'ט, וועגן דעם קוק איך דיר אן ווי א כשר'ע איד, און ווען ס'קומט צו א סעודה, גייסטו מיר זאגן ניין, דו קענסט נישט עסן, דו באקומסט מלקות, ווייל היי איך וואלט דיך געקענט רופן געסט, אה איך זאג נישט קיין הואיל, כ'פארשטיי נישט, צו זאגן זאלסט דיך מל'ען, אויף דעם זאג איך הואיל, אבער ווען ס'קומט צו געסט זאגסטו מיר ניין איך קען נישט זאגן הואיל. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמרי כי לית ליה לרב חסדא הואיל לקולא, זאגט א פשוט'ן תירוץ, ווען זאגט רב חסדא אז איך קען נישט זאגן הואיל, דאס איז ווען ס'קומט אז די הואיל גייט מיר מאכן א קולא, ווי דא אז איך האב געקאכט מיום טוב לחול, און אז דו גייסט יעצט זאגן הואיל וויבאלד ער ווען ער וואלט געהאט געסט, קומט דאך אויס א קולא אז איך גיי אים נישט געבן קיין מלקות. אויף דעם זאגט רב חסדא, איך קען נישט זאגן אזא סארט הואיל. אבער לחומרא אית ליה. אבער טאמער ס'קומט אויס א חומרא, דאס הייסט מיט דעם וואס איך האב יעצט אינזין געהאט די מענטשן, די גרופע בית, די חבורה בית וואס זיי זענען אלע נישט גע'מל'עט, און איך זאג הואיל וויבאלד זיי וואלטן קענען זיין גע'מל'עט, זיי קענען זיך גיין מל'ן הייסן זיי ווי ערליכע אידן, קומט דאך אויס אז די גאנצע קרבן פסח איז גארנישט ווערט, פשט איז איז דאס א חומרא, ווייל יעצט מוזטו מיר גיין ברענגען א נייע קרבן פסח, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן לחומרא, יעצט קען איך דיר זאגן הואיל, ווען די ווען די הואיל מאכט מיר א קולא, ווי למשל לגבי דא די געסט, דעמאלס זאג איך נישט הואיל, אבער אויב די קולא, אויב די הואיל מאכט מיר א חומרא, אז יעצט וועסטו מוזן ברענגען א נייע קרבן, אויף דעם זאג איך יא דעם געדאנק פון הואיל. עס גייט די גמרא יעצט ווייטער, און מען גייט יעצט רעדן די ברייתא וואס מען געהאט דא אויף דף ס"א עמוד ב', האט מען געהאט אזא שאלה דארטן, א כהן באקומט א קרבן צו שעכטן, איז דא האט א קבוצה אידן, אלעס פיין און וואויל, אלעס איז בסדר, נאר די פראבלעם איז, צווישן זיי דרייען זיך אפאר וואס זענען נישט גע'מל'ט, און די שאלה איז, מאכן די פאר קאליע דעם גאנצן קרבן פאר יעדעם איינעם? אדער זאג איך ניין, וויבאלד למעשה דער כהן שעכט דאך נישט דעם קרבן פאר א גאנצע קבוצה וואס זענען נישט גע'מל'ט, נאר אפאר וואס זענען אין די גרויסע קבוצה, שטערן זיי נישט. איז זאגט די ברייתא, איך האב א שטיקל תשובה דערפאר, און זאגט אזוי די ברייתא, איך גיי צושטעלן דעם ערל צו א מענטש וואס איז טמא, און זאגט די ברייתא אזוי, אזוי ווי דער ערל, אזוי ווי איך גיי שעכטן א קרבן פסח נאר פאר ערלים, איז די הלכה די גאנצע קרבן איז פסול. די זעלבע זאך אויך, אז איך שעכט א קרבן פסח נאר פאר טמאים, איז די גאנצע קרבן פסול. זע איך אז ערלים מיט טמאים שטייען אויפן זעלבע מדריגה. אויב אזוי זאג איך דיר, אזוי ווי ביי טמאין, טאמער כ'האב פון א גאנצע קבוצה נאר אפאר טמא'נע מענטשן, מאכט די פאר טמא'נע מענטשן נישט קאליע דעם גאנצן קרבן, איז די זעלבע זאך ביי ערלים, די פאר ערלים אין די קבוצה גייען נישט פסל'ן דעם גאנצן קרבן. און די גמרא זאגט, דו ווייסט נישט נאר דאס, ס'מאכט זייער שטארק סענס מ'זאל ארויסלערנען ערלים פון טמאים. פארוואס? ווייל ביידע פון זיי זענען דבר שאינו נוגע בכל הזבחים. נאר ביי קרבן פסח איז דא דעם געדאנק אז איך טאר נישט שעכטן א קרבן פסח פאר מענטשן וואס זענען נישט גע'מל'ט, נאר ביי קרבן פסח איז דא דעם געדאנק אז איך טאר נישט שעכטן א קרבן פסח פאר זעלכע וואס זענען טמא. ביי יעדע אנדערע קרבן, א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, א מענטש וואס איז טמא, ער קען אפשר נישט ברענגען דעם קרבן אליינס אבער ער קען זיכער שיקן א קרבן. די איינציגסטע זאך וואס מען קען נישט איז קרבן פסח. איז זאגט די גמרא ס'איז זייער פאסיג צו לערנען ערל פון טומאה. גייט די ברייתא אבער ווייטער און זאגט די ברייתא ניין, קען זיין איך שטעל צו דעם ערל צו זמן. זאג איך אזוי, אזוי ווי דו פארשטייסט אז איך שעכט א קרבן פסח פאר ערלים איז א פסול'ע קרבן, אזוי ווי דו פארשטייסט אז איך שעכט א קרבן פסח און איך האב אינזין איך גיי עס עסן אין פינף טעג ארום איז עס פסול, זע איך ווייטער אז זיי צוויי שטייען אויפן זעלבן מדריגה. אויב אזוי זאג איך דיר, אזוי ווי ביי זמן אז דו האסט איין קליין שטיקל פלייש דערפון, איין כזית, טראכט דער כהן, די כזית, דאס וועל איך עסן אין פינף טעג, די רעשט וועל איך עסן יעצט אויף צייט. וואס די הלכה? איז דאך קלאר, ס'איז א פסול'ע קרבן. זע איך אפילו א משהו פסל'ט דעם גאנצן קרבן. אויב אזוי די זעלבע זאך איז אויך ביי ערלים, אז איך האב איין ערל וואס נאר אביסל פון די גאנצע קבוצה, פסל'ט ער מיט די גאנצע קרבן. און די גמרא זאגט נאך מער ווי דאס, ס'איז זייער פאסיג צו לערנען פון דארטן, פארוואס? ווייל ביידע פון זיי זענען דבר שלא הותר מכללו, ס'איז נישט דא קיין איין מאל וואס ס'איז דא א היתר פאר דעם, דאס הייסט, ס'איז נישט דא איין מאל אזא זאך אז פאר ערלים, טאמער אלע אידן זענען ערלים, זאל מען מעגן גיין ברענגען קרבן פסח. ס'איז נישט דא קיין איין מאל א היתר אז טאמער איך טראכט פון די קרבן פסח אז שלא לזמן זאל עס זיין מותר. מה שאין כן ביי טמא, וואס מ'האט געוואלט זאגן פריער, איז דא אמאל אזא זאך א היתר, ווען איז דאס? אז טאמער גאנץ כלל ישראל איז טמא. קומט אויס אז צושטעלן ערלים צו זמן איז זייער א פאסיגע זאך. וועגן דעם זאגט די ברייתא יעצט אז איך קען עס נישט לערנען פון דא און נישט פון דא, וועגן דעם גייט די ברייתא ווייטער יעצט מיט די פסוקים. איז אמר ליה מר זוטרא בריה דרב מרי לרבינא, זאגט מר זוטרא בריה דרבינא צו רב מרי אזוי, קתני, הואיל וערלה פוסלת וטומאה פוסלת, די ערשטע שלב פון די משנה איז געווען, פון די ברייתא, אזוי ווי ערלה איז פוסלת, די זעלבע זאך איז אויך טומאה פוסלת, אבער מה טומאה לא עשתה בה מקצת טומאה ככל טומאה, אף ערלה לא עשתה מקצת ערלה ככל ערלה. דאס איז געווען, אזוי ווי ערלה גלייך איך צו צו טומאה, אזוי ווי טומאה איין מענטש מאכט מען נישט קאליע דא, אויב אזוי אויך ערלה מאכט נישט טמא די גאנצע איין מענטש די גאנצע עולם. איז זאגט די גמרא האי טומאה היכי דמי. די ערשטע פאל וואס איך גלייך צו די ערלה צו טומאה, פון וואס רעדט מען דא? אילימא בטומאת גברא, ווילסטו מיר זאגן, אזוי ווי אונז האבן ביז יעצט מסביר געווען, אז וואס מען רעדט דא אז א מענטש איז געווארן טמא, ומאי לא עשה בה מקצת טומאה ככל טומאה, ווען די ברייתא זאגט מיר אז לא עשה בה מקצת טומאה ככל טומאה, פשט איז אזוי, דאי איכא ארבעה וחמישה גברי טמאין, אויב כ'האב פיר פינף טמא'דיגע מענטשן, וארבעה וחמישה גברי טהורין, און אויכעט פיר פינף טהור'דיגע מענטשן, לא פסלי להו טמאין לטהורין, איז דער וואס איז טמא מאכט נישט קאליע פאר דעם וואס זענען טהור, אויב אזוי קען איך דיר פרעגן די זעלבע זאך גבי ערלה נמי, הא לא פסלי, איך ווייס אז זיי מאכן נישט פסול דתנן למולין ולערלים כשר, אין די משנה איז שוין געשטאנען אז טאמער זענען זיי אויסגעמישט איז עס כשר, אבער מאי שנא טומאה דפשיטא ליה, און מאי שנא ערלה דמספקא ליה, וויאזוי קען זיין אז דו ווילסט צושטעלן דעם ערלה צום טומאה? ביי טומאה ביסטו אזוי קאנווינסד אז איינער מאכט נישט קאליע פאר יעדעם איינעם, און מה שאין כן ביי ערלים האסטו א שאלה, וויאזוי קען זיין ביי טומאה ביסטו אזוי קאנווינסד, און פון דעם וועסטו לערנען אויף ערלה? איך ווייס די הלכה איז אז ס'שטערט נישט, אבער אונז זעמער דאך דא צו זוכן דעם סיבה, וואס איז די געדאנק, פון ווי ווייס איך דאס? איז ברענגסטו מיר פון טומאה פון די מענטש אז איין מענטש מאכט נישט קאליע פון יעדער איינעם, אבער פון ווי ווייסטו דאס? דאס איז דאך געווען די שאלה. אלא, מוז דאך זיין, בטומאת בשר. דאס וואס אונז האבן פריער געזאגט אז איך שטעל צו ערלה צו טומאה, רעדט מען נישט פון א מענטש וואס איז געווארן טמא, נאר וואס בטומאת בשר. און אז וואס? אזוי אזוי ווי איך פארשטיי אז א מענטש וואס איז געווארן א מענטש וואס איך שעכט א קרבן נאר פאר ערלים, איז די גאנצע קרבן פסול. אז איך שעכט א קרבן פסח וואס איז טמא, איז די גאנצע זאך פסול. זעה איך זיי שטייען אלע אויף איין לעוועל. קען איך יעצט צוגלייכן דעם ערל צום טומאת בשר, ומאי לא עשה בה מקצת טומאה, ככל טומאה, יעצט וויאזוי זעה איך ביי טומאה אז א מקצת טומאה מאכט נישט קאליע פאר יעדעם איינעם, זאג איך דיר אזוי, דאילו איטמי חד מאיברים, טאמער איין אבר, טאמער איין שטיקל פלייש איז געווארן טמא, האי דאיטמי שרפינן ליה, ואידך, אכלינן ליה, דעם שטיקל וואס איז געווארן טמא דאס פארברען איך, אבער די רעשט אוודאי האלט איך. קומט דאך אויס זעה איך אז א קליין שטיקל מאכט מען נישט קאליע דעם גאנצן זאך. וועגן דעם זאגט ער די צוגלייך איז אזוי ווי דו זעסט ביי ערלה אז איך שעכט פאר ערלים איז עס פסול, אז איך גיי שעכטן א טמא'נע קרבן איז עס פסול, אזוי ווי ביי א קרבן איין קליינע שטיקל מאכט נישט קאליע דעם גאנצן קרבן, אזוי אויך לגבי ערלים איינער מאכט נישט קאליע פאר יעדעם איינעם. קומט אויס אז די צוגלייך פון ערלים צו טמא איז נישט צו א מענטש וואס איז געווארן טמא, נאר צו א שטיקל פלייש וואס איז געווארן טמא. איז וועגן דעם זאגט די גמרא יעצט קומט אויס אזוי, אונז האבן געוואלט לערנען די ערשטע פאל איז געווען, איך גלייך צו דעם ערל. צו א וואס? צו א מענטש וואס איז געווארן טמא, אבער זאגסטו יעצט במאי עסקינן בטומאת בשר, קומסטו יעצט און טוישט מיר ניין, מען רעדט פון טומאת בשר, די שטיקל פלייש איז געווארן טמא. אויב אזוי אימא סיפא לאמיר אנקוקן די צווייטן שלב פון די ברייתא, דנין דבר שאינו נוהג בכל הזבחים, מדבר שאינו נוהג בכל הזבחים, איך שטעל צו, ס'איז זייער פאסיג צוצושטעלן ערל צו טומאה, ווייל ביידע זענען זאכן שאינו נוהג בכל הזבחים, ואל יוכיח זמן, איך גיי נישט לערנען פון זמן שנוהג בכל הזבחים, וואס אז איך זאג אז איך עס א זאך חוץ לזמנו, דאס איז א פראבלעם ביי יעדן קרבן. זאגט ער אזוי, ומאי טמא? אי נימא טומאת בשר, אויב קומסטו מיר יעצט מחדש זיין אז איך גלייך צו דעם ערל נישט צו א מענטש וואס איז געווארן טמא, נאר צו א שטיקל פלייש וואס איז געווארן טמא, אמאי אינו נוהג בכל הזבחים? די פלייש, אז ס'קען ווערן טמא, דאס איז א זאך וואס איז ביי יעדע זבחים, אז דער קליין שטיקל מאכט נישט גאנצן טמא דעם גאנצן קרבן, איז אויך בכל הזבחים. איז וואס קומסטו מיר טענה'ן דעם צווייטן שלב פון די ברייתא, און זאגן ס'איז זייער פאסיג צוצושטעלן ערל צו טומאה, ווייל ביידע זענען אינו נוהג בכל הזבחים, די שטיקל פלייש אז ס'ווערט טמא און ס'קען נישט מטמא זיין די רעשט, און ס'עפעקט נישט אוטומעטיקלי די רעשט, דאס איז בכל הזבחים. אלא פשיטא, נאר וואס, בטומאת נכרי, די צווייטע שלב פון די ברייתא רעדט זיך בטומאת גברא, אלא פשיטא בטומאת גברא, א פשט איז די ברייתא האט פארשטאנען ס'איז פאסיג צוצושטעלן ווייל מ'רעדט דא פון א מענטש וואס איז טמא געווארן, ומאי אינו נוהג בכל הזבחים, פארוואס יעצט פאסט זייער גוט צו זאגן אז אינו נוהג בכל הזבחים, דאילו בכל הזבחים. ווייל ביי יעדן קרבן ערל וטמא משלחין קרבנותיהם, א נארמאלע קרבן, א ערל, א מענטש וואס איז געווארן טמא, מעגן זיי שיקן קרבנות, זיי קענען נישט גיין צו בית המקדש אפשר, נישט אפשר, זיי קענען נישט גיין צו בית המקדש, ער קען אפשר נישט זיין דארטן, אבער שיקן א קרבן, דאס קען ער, עסן ווייטער איז דא א פראבלעם, אבער שיקן א קרבן קען ער דאך זיכער יא. ואילו בפסח, מה שאין כן בפסח, ערל וטמא אין משלחין פסחיהם. קומט דאך אויס, רישא בטומאת בשר, ווען איך שטעל צו אין די רישא די ערשטע פאל פון די ברייתא, איך שטעל צו דעם ערל צו טמא רעדט זיך פון טומאת בשר, וסיפא בטומאת גברא, מה שאין כן די סיפא ווען איך זאג ס'איז זייער פאסיג צוצושטעלן די ערל צו טמא רעדט זיך עס פון טומאת אדם, אז די מענטש איז געווארן טמא וועגן דעם זאג איך אז ביידע פון זיי זענען נאר נוהג ביי די זבח און נישט ביי אנדערע זבחים. אמר ליה אין, זאגט ער יא, ביסט גערעכט, קומט טאקע אויס, די ערשטע פאל רעדט זיך אין א פאל וואס די עקשול שטיקל פלייש איז געווארן טמא, דאס איז די צושטעל פון ערל צום פלייש, און פון דארט זעה איך מקצת נישט מאכט נישט אפעקט אויפן גאנצע זעלבע זאך ביי ערל, ווען ס'קומט אבער צו זאגן אז ס'איז זייער פאסיג זיי צוצושטעלן רעדט מען אבער פון טומאת גברא. זאגט די גמרא יא, דאס איז טאקע אזוי, אבער שם טומאה קא פריך. ווען די ברייתא זאגט מיר ס'איז זייער פאסיג צוצושטעלן ערל צו טומאה, רעדט זיך דעם אמברעלא, אלעס וואס פאלט אונטער טומאה. טאקע מען רעדט ביז יעצט פון טומאת גברא, נאר איך זע אז טומאה פון א מענטש מיט ערל זיי זענען זייער פאסיג, אויב אזוי פאסט צו לערנען ערל פון טמא. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר זאגן ניין, סיפא נמי בטומאת בשר, די סיפא וואס דו האסט געלערנט ביז יעצט מען רעדט פון א טומאת אדם, זאג איך דיר ניין מען רעדט אויך פון טומאת בשר, קומט אויס אז ביידע רעדן זיך, די גאנצע רישא רעדט זיך פון טומאת בשר. איי האסט מיר געפרעגט מאי אינו נוהג בכל הזבחים, דו האסט מיר געפרעגט וואס מיינט ס'איז אינו נוהג בכל הזבחים, לכאורה די הלכה איז דאך ביי יעדע זבח, זאג איך דיר ניין, דאילו בכל הזבחים, בין שנטמא חלב ובשר קיים, בין שנטמא בשר וחלב קיים, זורק את הדם, קען איך נאך אלץ גיין שפריצן די בלוט, נישט קיין חילוק וועלכע חלק איז געבליבן, נישט קיין חילוק וועלכע חלק איז טמא געווארן. אבער ואילו בפסח נטמא חלב ובשר קיים זורק את הדם, אבער נטמא בשר, אויב די פלייש איז געווארן טמא וחלב קיים, אינו זורק את הדם, מעג איך נישט שפריצן דעם בלוט, און דאס איז נאר ביי פסח. קומט דאך אויס, פאסט זייער גוט, זאגט די ברייתא מיר, שטעל צו דעם ערל צו טמא בשר, ווייל נאר די צוויי זאכן זענען ענליך, שאינו נוהג בכל הזבחים, א נארמאלע זבח, וואלטן די פלייש געווארן טמא און די חלב וואלט געווען דא וואלט מען נאך אלץ געשפריצט דעם בלוט, פסח איז נישט אזוי איך קען עס נישט איך קען עס נישט שפריצן, קומט אויס אז די צוויי די ערל מיטן טומאת בשר האבן א יוניקנעס אין זיך, אז זיי ביידע זענען יוניק פארשטיי איך פארוואס זיי פאסן צוזאמען, פאסט זייער גוט צו לערנען פון ערל אריבער צו טומאת בשר. זאגט די גמרא אקעי, איז במאי אוקימתא, קומט אויס, ווי אזוי האסטו איינגעזעצט דא די ברייתא בטומאת בשר? אימא סיפא, אויב אזוי יעצט לאמיר ווייטער גיין דעם דריטן שריט פון די ברייתא. האבן געזאגט אין די דריטן שריט איז געווען, אז וואס אז איך אפשר לערן איך עס ארויס פון זמן. אזוי ווי איך זעה ביי זמן אז איין קליין שטיקל גייט פסל'ן די גאנצע שטיקל גאנצע קרבן, זעלבע זאך איז אויך ביי ערל זאל אפשר פסל'ן איינעם דעם גאנצן קרבן. אויף דעם האט מען געזאגט, ס'איז פאסיג צו לערנען טאקע ערל פון זמן, ועל דא, דאס איז די פערטע סטעפ, ועל דנין דבר שלא הותר מכללו, מדבר שלא הותר מכללו, ואל תוכיח טמא שהרי הותר מכללה, ס'איז זייער פאסיג, ווייל ס'איז נישטא אן אזא עקסעפשאן צו די רול, דאס הייסט סיי ביי ערלים, ס'איז נישטא אמאל א מצב וואס איך קען זאגן גאנץ כלל ישראל זענען ערלים, מען מעג ברענגען קרבן פסח, נישטא אזא זאך, אלע זענען ערלים קען איך נישט ברענגען קרבן פסח, די זעלבע זאך, נישטא אזא זאך כ'זאל זאגן, מ'האט געטראכט פון אלע קרבנות מ'זאל אלעס עסן חוץ לזמן, מעג איך יעצט עסן דעם קרבן פסח? מה שאין כן לגבי טומאה איז יא דא אזא זאך, טומאה הותרה בציבור, טאמער אלע זענען געווארן טמא האט מען יא געברענגט קרבן פסח, איז זאגט די ברייתא, די פערדע שלב ס'איז זייער גוט צוצושטעלן ערל צו זמן, ווייל ביידע איז נישטא קיין עקסעפשאן צו קיינמאל נישט. איז במאי, איז לאמיר דאס פארשטיין, אילימא בטומאת בשר, אויב זאגסטו אז וואס? אז דו האסט יעצט געזאגט אז מען רעדט אין די רישא בטומאת בשר, איך שטעל צו דעם ערל צו א שטיקל פלייש וואס איז געווארן טמא, היכא הותרה? ווי איז דא א היתר? איז דא אמאל אז איך קען ברענגען, איך קען עסן א קרבן פסח וואס איז טמא געווארן? אלא פשיטא בטומאת גברא, נאר וואס די ברייתא האט פארשטאנען אז אין די רישא האט מען גערעדט פון טומאת גברא, אויף טומאת גברא איז טאקע דא אמאל א היתר, קומט די סוף ברייתא מיר זאגן זאלסטו וויסן ס'איז פאסיגער צוצושטעלן ערל צו זמן ווייל ביידע האבן קיינמאל נישט קיין עקסעפשן, מה שאין כן די טמא ער האט יא א עקסעפשן. והיכא הותרה מכללה, ווי ווייס איך ביי א מענטש וואס איז געווארן טמא אז יא דארטן איז יא דא אמאל א עקסעפשן טו די רול, בציבור, דאס איז טאמער ס'איז בציבור, קומט דאך אויס רישא בטומאת בשר, סיפא בטומאת גברא, קומט אויס אזוי, די ערשטע צוויי פעלער פון די ברייתא רעדט זיך בטומאת בשר, די סוף פון די ברייתא ווען די ברייתא זאגט מען ס'איז פאסיג צוצושטעלן ערל צו זמן און נישט צו טמא, רעדט זיך די ברייתא פון טומאת גברא. קען דאס דען זיין? אויף דעם זאגט די גמרא אין ווייטער דעם זעלבן תירוץ שם טומאה קא פריך. די תורה וועט די ברייתא וויל נאר זאגן אז דעם געדאנק, די אמברעלע פון טומאה, איז נישט אזוי פאסיג צוצושטעלן פאר ערל, ווייל אונטער די אמברעלע פון טומאה איז דא אמאל וואס איז דא א עקסעפשאן צו דעם, ווען איז דאס? טאמער אלע מענטשן זענען געווארן טמא. אוודאי די צוגלייך איז פון ערל צו בשר וואס איז געווארן טמא, און איך זאג אזוי ווי די קליינע שטיקל בשר מאכט נישט טמא דעם גאנצן פלייש, אזוי אויך איז דא די ערל, איין ערל מאכט נישט קאליע פאר יעדעם איינעם. אבער אונטער טומאה איז דא אמאל וואס איז יא דא א עקסעפשאן, ווען איז דאס? טאמער איך האב אז גאנצע ציבור געווארן טמא, קומט דאך אויס אז דא עקסעפשן, מה שאין כן ביי ערל איז נישטא אזא זאך, אויב אזוי אפשר פאסט זיך מער צוצושטעלן ערל צו זמן. זאגט די גמרא ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, כולה בטומאת בשר, די גאנצע ברייתא רעדט פון טומאת בשר. והיכא הותרה, אויב אזוי האב איך דיר געפרעגט א שאלה ווי זעה איך ביי טומאת בשר אז ס'דא אמאל עקסעפשן טו די רול, און וועגן דעם איז עס נישט אזוי פאסיג צוצושטעלן צו ערלים. זאגט די גמרא בטומאת פסח דתנן פסח הבא בטומאה נאכלת בטומאה שלא בא מתחילתו אלא לאכילה, אויב האב איך דא געברענגט דעם קרבן פסח ווייל אלע אידן זענען געווען טמא האב איך עס ווייטער געברענגט, איז די פלייש יעצט דאך אויך טמא, איז נאך אלץ מעג איך גיין עסן דעם קרבן פסח אפילו בטומאה. קומט דאך אויס אז אפילו אין טומאת בשר איז אויך דא עקסעפשאן טו די רול, זאגט די ברייתא ביים סוף, שטעל מיר נישט צו דעם ברייתא פון ערלים צו טמא, ווייל טמא איז אביסל אנדערש, ס'איז דא עקסעפשאן, מה שאין כן ענדערש שטעל עס צו צו זמן, וואס זמן האט דאך נישט קיין עקסעפשאן, און פארקערט די צוויי זענען זייער פאסיג צוזאמען. וועגן דעם קען איך יעצט פארענטפערן אז די גאנצע ברייתא רעדט זיך פון טומאת בשר, און אלע פיר סטעפס רעדן זיך אז די תורה אז די ברייתא גלייכט צו דעם ערל צו א שטיקל פלייש וואס איז געווארן טמא, די שאלה איז נאר, שטעל איך צו דעם ערל צו בשר וואס איז געווארן טמא, אדער ניין שטעל איך צו דעם ערל צו זמן ווען איך האב געטראכט אויף א קרבן אדער אויף א שטיקל אז איך גיי עס עסן חוץ לזמנו.